我们说，愿我们在他新的一年里面，我们愿意停下来， Amin. papiyongan, tongas no matayalay, saka 分给维生， 把时间献给上帝， 好，kahemekan no Tapang ko faloco' mita, tayni i 'ayaw no Wama kona takokian. Haleluya. Hay, miasip kita to Sisiw, ini 使徒行传。 使徒行传第1章 demak. Sakacecay no 'etfang, 6 no tosir, sakacecay 14 no tosir. 1章6至7节。Pili'en itini 248页啊。 使徒行传1章6至7节。Demak, ini sakacecay no 'etfang, 6 no tosir, sakacecay 14 no tosir. 好，那么八段， 然后不谢谢，我们这边有可以看到，看到，看到。Hay, pasipen to mako. Demak, sakacecay no 'etfang, 6 no tosir, sakacecay 14 no tosir. Filofilo, matiliday to ako i sa'ayaway a codad ko pakayniay i demak ato. Saka haw. Orasaka, yo masa'opo cangra i, licayen nangra ci Yis, Tapangaw, anini iso a palowad to kitakit no Israil haw, han nangra. Pasowal sa ci Yis i cangraan, ano o pakayniay i toki ato romi'ad i, o Wama ako ko citodongay a mihapinang tonini, saka caay ko kakafana'an namo konini. Nikawrira, ano maepod to i tamowanan ko fangcalay 'Adingo i, o caci'icel kamo, o papawacay kamo to pakayniay i takowanan itini i Yerusalem, i polong no Yotaya ato Samariya, tangasa i tolas no hekal, han nira. Maherek ci Yis a somowal tonini, yo minengneng cangra ci Yisan i, makakoy cingra a tarakakarayan, ma'ading to no to'em saka awaay, awa sato a ma'araw ko tireng ningra. Yo tarakakarayan ci Yis i, pamotek sa cangra a pasikakarayan a minengneng, itiya i tahal sa a ira ko kohecalay ko riko' a tatosaay a tamdaw a tomireng i tatihi nangra. Sowal sa, kamo o Kalili a tamdaw, nawiro tireng sa kamo a pasikakarayan? Onini a minengnengan namo a miliyasay tamowanan a makakoyay a tarakakarayanay ci Yis i, o mamahaen onini ko nipiliyaw ningra a tayni, han nangra. Nanoya malokelon cangra nai, o 'Orip hananay a lotok a minokay i Yerusalem, madeng pangkiw no toki, pangkiw no tori ko nika raraay nonini a lotok ato Yerusalem, micomod cangra i niyaro' i macakat cangra i tongroh a loma' koya pilafinan nangra. Onini a milafinay i ci Pitiro, ci Yohane, ci Yakop, ci Andre, ci Filip, ci Tomas, ci Pirtoman, ci Matay, o wawa ni Alfayos, ci Yakop, o malalokay to no kitakit ci Simon, ato wawa ni Yakop ci Yota. Ira a mikapot konini a tamdaw ko papinapina a fafahiyan o nika, o ina ni Yis ci Maria ato salikaka ni Yis, malacecay ko faloco' nangra a masarocod a mitolon. Amin. No Holam, mako. 使徒行传1章6至14节，圣经这样说：他们去取的时候，问耶稣说：主啊，你复兴以色列国就在这时候吗？耶稣对他们说：父凭自己的权柄所定的时候、日期，不是你们可以知道的。 但圣灵降临在你们身上，你们就必得能力，并要在耶路撒冷、犹太全地和撒玛利亚，直到地极，做我的见证。 说了这话，他们正看的时候，他就被提上升，有一朵云彩把他接去，便看不见他了。 当他往上去，他们定睛望天的时候，忽然有两个人身穿白衣站在旁边，说：加利利人啊，你们为什么站望天呢？ 这离开你们被接升天的耶稣，你们见他怎样往天上去，他还要怎样来。有一座山名叫橄榄山，离耶路撒冷不远，约有安息日可走的路程。 当下门徒从那里回耶路撒冷去，进了城，就上了所住的一间楼房。在那里有彼得、约翰、雅各、安德烈、腓利、多马、巴多罗买、马太、亚勒腓的儿子雅各、奋锐党的西门、雅各和雅各的儿子犹大。 这些人同几个妇人和耶稣的母亲玛利亚，并耶稣的弟兄，都同心合意地诚切祷告。阿们。 Hay, nakatokian, patorod han to mita ko singsi ita, miparato' to kamoday a sowal no Wama, to papipaisal, kitanan, nanay, pinanotay ko faloco' ita. Salikaka mapolong, 新年快乐！ O sa'ayaway lomowad, 早起的鸟儿有虫吃。 O sowal no Holam, kita to masa'opo i matini, o sa'ayaway a cikang nonini a pilipa' no mita, tonini 2021年, 110年 hananay, sa'ayaway a romi'ad, sa'ayaway a cikang, itini to ko pitemoh no mita, patorod no mita, konini a 'orip no mita, o tayal no mita, malemeday ko kita, han no mako kita, han no Wama, limela itini i kitaanan. Mafana' kita salikaka. Onini a kacangrahan hananay, patirong hananay no maomahan. Onini a kalengawan no cengo' nonini a rengorengos hanahanaan saka. Hatiraay ko iraay no mita sa kako, itira a lomahad, itira a mapalowad no Wama i kakarayan, no nika pisatapang no mita a mitemoh, a milipa' tonini a falohayay a mihecaan. Roma sato, o kalacacayan no mita a masaso'araw, 团圆的时候, to painian no Wama no mita i kakarayanay hananay a romi'ad. O hanen no Wama i kakarayanay itini i kitaanan sa ko pipaso'elin. Palacacayen no ningra kita itini i paro no loma' no nira Wama itini i kakarayanay. Palacacay a paini to iraay a katamaan no Wama i kakarayanay. Nanay ira itini i kitaanan toya iraay a pakalemed no Wama, itira a palolahad no Wama, palaheci no Wama, pakadofah no Wama, to iraay nonini i 'orip no mita satapang nonini a romi'ad nona a mihecaan han no mako kita. Haleluya! Anini a romi'ad to kofic, o patirongan lihay no mita. To nika hatira ko iraay nonini i laloma' no mita itini i hekal. Saka, samaanen, hatira ko sowal no sifo, saka latosa to no mita a malacecay tonini a pita'ong tonini a romi'ad. Saka, sa'ayaw nonini kita, 8点到9点, anohoni, dodo, 10点半, 9点半 tangasa 10点半. Mamaan sa ko piharateng, mararid kita malacecay tonini a kasa'opo itini i Wama i kakarayanay to pipayen ano mita, kaolahan no Wama i kakarayanay sa ko pipaso'elin. Tala'ayaw no pitengil ta to sowal no Wama mitolon kita. Wama no niyam itini i kakarayan, aray mikansiya kami haw Wama to pisapapokopokoh no miso to mihecaan no niyam haw Wama, to ira ko nini a kasienawan, ira ko kacangrahan, ira ko kaciherangan, ira ko nini kasameran. Ato to terangay a mihecaan haw Wama, mata'elif to no niyam a malaheci matini, misatapang aca kami a mitemoh tonini a falohayay a mihecaan no miso Wama. Ato to pipakamaroh no miso itini i tamiyanan o pasawali, o kami o misa'amisay itiniay i niyaro' no Koratot a kiwkay. Masa'opo kami haw Wama tonini a patonokan a romi'ad no miso haw Wama i matini. Nanay Wama to pacakak no wawa no miso to 'orip tonini i tayal, ano onini a pita'ong to no niyam itini i ka'ayaw no miso. Ato paytemek no tayal no niyam haw Wama i kakarayanay. Hanen no miso haw Wama a misatapang, a mipakalemed, a mipafeli to sakarayrayaw, sarayrayaw no 'orip no niyam haw Wama tonini a mihecaan. Maraod konini a romi'ad no miso haw Wama. Macaden no miso to nika cicengoh nonini i hana, ano onini i rengorengos, onini kirakirangan haw Wama. Itira haca ko pipalahad no miso haw Wama. Tangasa to nika cihecian tonini a kalofican no 'orip no niyam saan ko piaray. Patorod kami tonini a toki no niyam, ano kamaro'an to no niyam haw Wama. Ano itini to i niyaro', ano itini to i katayalan ito, no kacacay no wawa no miso, Wama. Makowan no miso, malaheci no miso ko iraay nonini. Mapalacacay aca no miso kami haw Wama. Itini i paro no loma' no miso, Wama, itini i kakarayanay. Mala mita'ongay kami haw Wama, itini i ka'ayaw no miso. Palosiyang tonini i tadamaan no ngangan no miso. Patorod han no niyam koni a toki, kansiya no faloco', pakayni ngangan no Tapang Yis Kristo a mitolon. Amin. O kalacacay no pitolon to kalomowad. 祷告，复兴祷告聚集 sananay ko patosokan no sasowalen no mita a salikaka. Kalimelaan konini, tonini no Wama itini i kitaanan tonini sakahko. Nawhani, ira aca ko pipalowad no ningra itini tonini a laloma' nonini a salikaka. Hacowa kita mangalay to pipalowad to nikalalima no satirengan no mita. Mangalay kita to sakatantekaw no tireng no mita to sa'adah. Itira ko nipipalowad nonini i 'orip no mita. Ano onini i lecad nonini a kafangafang nonini a hekal no mita anini, to nikadadenga nonini a likong. Malemeday kita a salikaka tonini a nga'ay ho kita masa'opo itini i tonini a pikasa'opoan. Malacacay itini i Wama i kakarayanay. Ano nengnengen no mita to itiniay i romaroma a kitakit. Caay ka nga'ay cangra a hatini to nika 'aloman a masa'opo salikaka. No roma i, 5000, caay to ka nga'ay masa'opo ko mitooray sa. Caay ka onini a cecay. Ikaka, ikaka haca konini a lifong salikaka. Mafalic, mafalic sa, samaanen a mitoor to sapaiyo salikaka. Awaay ko kacokoras sa. Ira haca ko 立百病毒 hananay, 非洲猪瘟 matalaw ko matini. Onini a 新冠肺炎 matalaw to kita a salikaka. Ira ho onini 非洲猪瘟 sa. Ikaka ko nika dadenga nonini. To kita to, onini itiniay i Kanada no mita o Taywan. Honihoni mangerengel, talaw sa ko nini a citodongay nonini a cisya, nonini a kitakit no mita sa. Honihoni ira ko patalaw haca nonini a tayriokan, nini i 中共 itini i kitaan, sapirokoda. Saka a salikaka haw, mangalay kita tonini a pipalowad no Wama i kakarayanay, saan ko pipaso'elin itini. Saka nga'ayay ko nika hatini no mita a malacecay sa ko pipaso'elin. Tonini a masa'opo ko kita. Ano itini to i kafe no mita. Ano itini to i kasa'opoan no kakolongan no mitooray no mita, caay ka ca. Itira kita mitolon a salikaka. Mitolon ho kita i caay ka ca. Hahamamahanen no Wama pakalemed to iraay nonini i kitaanan saka. Nawhani, itira to mahayda no Tapang mita ci Yis Kristo itini i han. Palowaden no mako itini i tamowanan saan. Nika taraen ko pipa'icelan nonini i fangcalay a 'Adingo. Nika nisowalan no mako i tamowanan a sapafeli saan itira. Saka, palowaden no Wama i kakarayanay itini i titaanan saya. Mitolon ho kita, masa'opo ho kita. Ira haca itira ko pa'icel nonini fangcalay a 'Adingo. Saka a salikaka, macad tonini a palacay no Wama itini i titaanan saka ko. Malatamdaw ko nini i Tapang no mita ci Yis Kristo. Tayni tonini i hekal, ira itini i laloma' no namo saan ko sowal itini i fangcal. O sapikapotaw no Wama i kakarayanay itini i titaanan saka, saka a salikaka. Onini i, caay ka onini a tayal, konini a hananay saya. Onini pita'ong no mita itini i ka'ayaw no Wama. Itira ko nikalacacay nonini i kangke no mita, o hanan no Wama i kakarayanay sa ko pipaso'elin. Saka, onini i, maan ko kalimelaan no mita to onini a mitooray. O faloco' no mita a salikaka. Kapina'on kamo to ini i faloco' no namo saan ko ini i pa'oricay itini i taneng. Nawhani kacipinangan no nini a sakalaheci no demak no namo ko nini a faloco' saan salikaka. 箴言4章23节说，因为一生的果效都是由心发出的。 Saka, ano sakapilayapaw kita to faloco' no Wama, to pikapotaw nonini i pa'icel no Wama i kakarayanay. O faloco' no mita matini sa. I matini papatala no Wama i kakarayanay no kita. To palowad no Wama, to sakapot no Wama. Nikawrira o faloco' no mita ko nini a hanan no Wama i kakarayanay. Nanay, hanan no mita ko faloco' sa. Ano icowa to kita mitolon, malacecay ko faloco' no mita, caay ka salikaka. Palemeden no Wama i kakarayanay saan. Nawhani, pasowal sa itini i Matay 18章18节, itira a salikaka. Itini i Matay 18章18节, asipen no mako itira. So'elinen ako a somowal kamo. Ano o maan ko ni'emetan namo i hekal i, o 'emeten i kakarayanay. Ano o maan ko nihaydaan namo i hekal i, o mamahayda to i kakarayanay. 19节, tangasa 20节. O roma sato, pasowalen ako kamo, ano malacecay ko faloco' no tatosa namo itini i hekal a mitolon to maan a demak i, caay ka palahecien no Wama ako i kakarayanay ko nilongocan namo. Ano pakayni i pitoor namo takowanan ko kasa'opo no tatosa tatolo a tamdaw i cowacowa i, ira kako a mikapot itira saan a salikaka. Saka itira tonini i pahapinang itini i tayaanan itini a salikaka. Sowal saan itira. O roma, 19节, o roma sato, pasowalen ako kamo, ano malacecay ko faloco' no tatosa namo itini i hekal a mitolon to maan a demak i, caay kaca palahecien no Wama ako i kakarayanay ko nilongocan namo. Palahecien no Wama i kakarayanay ko nilongocan namo saan. Ano malacecay ho ko faloco' no mita saan a salikaka. Caay ka hatira a cecay. Itira kako mikapot itini i sa'opo no namo saan ko sowal no Kawas a salikaka. Ano makapot no Wama i kakarayan, ni'emetan no mita, ma'emet i kakarayanay, nihaydaan no mita, mahayda i kakarayanay sa. O todong to, mahakelong koya nidemakan no mita itini tonini a la'eno, tonini a pidemak haca nonini i Wama itini i kakarayanay saan. Saka itira to konini i sa'opo no mitooray. Sowal sa itini i saikoray to nonini a niasipan no ciwlo no mita i honi itini i 14节. Ira a mikapot tonini a tamdaw a papinapina a fafahiyan, o ina ni Yis ci Maria ato salikaka ni Yis, malacecay ko faloco' nangra a masaloco' a mitolon sa. Malacecay ko faloco' no nara a misafaloco' a mitolon saan. Ikor nonini mafana' kita. Itira to si'ayaw no nangra to 50 hananay a romi'ad. 当他们同心合一，真的他们就领受了五旬节圣灵的同在，也就是神的复兴 itira a salikaka. Saka nonini i kasa'opo no mita tonini a pitolon hananay a kalacecay no mita, kasarocod no mita a salikaka. Ira itira tonini a kafakaan a demak salikaka. So'elinen nini a minengneng a salikaka. Toya kalacecay no nisawawaan ni Yis Kristo, ato papina a focin, ato o salikaka ni Yis sama itini i sakacecay a tongloh hananay a mitolon. 当耶稣的门徒还有妇女呢，还有他的亲戚呢，在马可楼祷告的时候，ira ko kafakaan a demak no Wama itini i kakarayanay itira salikaka. Sakacecay. Ya sowal i honi, palacecayen no Wama i kakarayanay kitanan sa. Ano malacecay ko faloco' no mita a masarocod i matini. Kita aca malacecay haw, iraay ko Wama i kakarayanay mikapot sa. Sakacecay konini a kafakaan a salikaka. Sakatosa ko kafakaan a tayal. Tonini a pipatala no Tapang no mita ci Yis Kristo to pa'icel no fangcal a 'Adingo, toya palimo'otan no ningra itira a malaheci a salikaka. Mitolon ho kita, o palimo'ot no Wama i kakarayanay konini salikaka. Ano mitolon ho kita o kafahekaan to nonini a tayal konini. Nawhani caay ka olah kita mitolon no nikawrira salikaka. Mitolon ho kita pakalaheci kita to nafaloco'an no Wama i kakarayanay. Palimo'ot no Wama i kakarayanay. Sakatosa a kafahekaan a demak konini. Sakatolo sato ya sowal i honi, itira to a maepod ko pa'icel no fangcal a 'Adingo itini i cangraan. Roma o pangiha no Kawas itini i titaanan. Pafaloco' no Wama itini i kakarayanay. Itira a matinako no mita a salikaka to kalacecay no Wama i kakarayanay. Roma sato. Tonini a kalacecay no faloco' nonini a sa'opo itira. Pasowal cangra tonini a romaroma a sowal, romaroma a kitakit a nonini a sowal no nangra. 他们去说这个方言 sa. 'Araw han haw i sa. Malacecay ko maan, ko pita'ong no nangra itini i Wama itini i kakarayanay. O tilid nonini a Kirisiya saan. Tonini a pipahemek no nangra, to pipasowal no nangra to romaroma a sowal salikaka. 圣经告诉我们说，他们讲说，他们用他们的乡谈讲说神的大作为。 Onini a tadamaanay a tayal no Kawas hananay a tilid no Kirisiya saan a salikaka. Todong to, oya satatamaanay, oya satata'angay a sapahemek, mamipatorod itini i Wama i kakarayanay sa. 至高的赞美，至深的赞美归给神。 Malacecay konini a pita'ong no nangra itira a patadamaan to o ngangan no Wama i kakarayanay, to pipasowal no nangra tonini a kasiroma nonini a sowal no finacadan ano kitakit ito saan a salikaka. So'elin itira, ci'epoc ko ta'ong no nangra a salikaka. Itira to i lafocay a mifotingay a ci Pitiro. Itira to cingra a mimaan, matayal to nini a tayal no nini a sowal no Kawas, patenak cingra. Itiya fahal sa, paso'elin, paso'elin to pina a tamdaw. Sa itini i Fangcalay Codad, 3000人信主 sa. Saka hatira ko nika ci'epoc no tayal no nangra, itira to nini a pikalacay no nangra a mitolon itira, misarocod itira. Saikoray to a kafahkaan. So'elin mapakadofah no Wama itini i kakarayanay itini i cangraan. To ikor nonini mapatireng ko sa'ayaway a sa'opo no mitooray itini i tonini i a hekal a salikaka. 他们就建立了第一间的教会，就是圣灵的，就是这个祷告的复兴工作在这个当中。 Saka salikaka aw mapolong, itini matini tonini a pafaloco' no Wama i kakarayanay, palacecay no Wama i kakarayanay itini i titaanan saka to. Mitolon ko kita ira, itira ko kafahkaan no Wama i kakarayanay. Maparatoh to kita nai 'ayaw nonini a lipayay a romi'ad no Tapang no mita. To katelihay no mita, hanen no mita, to pikasa'opoan no tatosa tatolo, iraay ko Kawas itira saan ko sowal, saka pitoto kita. Manga'ay kita tonini a paro no loma' no mita, halowitang no mita, ano itinitini i 电话 kita salikaka, ano itini i 手机 to kita, itira to kita mitolon, itira malacecay, itira caay kaca salikaka. Itira ko pikapot no Wama itini i kakarayanay. Salikaka aw mapolong, mangalay kita tonini a karawrawan no citay no mita to nika palowad no Wama i kakarayanay itini i titaanan sato a kapikatiharateng. Saka, ano o roma to a cikang, ano o roma to a kaitiraan, manga'ay kita a mihayi to faloco' a malacecay itira a mitolon, a mita'ong itini ci Wamaan, caay kaca papafelien no Wama i kakarayanay kita to sapalowad no mita, to kafahkaan a tayal no mita. Nawhani, mafana' kita a salikaka. Ano caay ka hanen no mita, mamalecad kita to i cowacowaay a kita, i kasini'adaan kita a salikaka. Ano lacecay kita itini i Wama, madama no Wama i kakarayanay to kitanan saka to mitolon kita. Matini o kalimelaan no mita a mitolon i matini, 我们请敬拜团 romadiw tonini a cay a radiw, tonini i ira o Fangcalay a 'Adingo, itini i tireng sananay. O mamipahemek kako matiya i tapiti. 当圣灵在我心。 当圣灵在我心。放下诗歌，当圣灵在我心。no Kawas. Micomoday kita itini i sapa'orip no Wama i kakarayanay. Mafana' kita haw. Onini i ma'araw nonini i fangcalay a codad i katerangay a kataterekan to masatanginaay ni Noa, mipa'oripay to i hekalay a tamdaw tonini a tangina ni Noa itiya. O Tapang no mita ci Yis Kristo, o tofod a siri nonini i ta'elif a lisin hananay. Sapa'orip no Wama i kakarayanay itini i titaanan saan. Macaday tonini, micomoday kita itini i sapa'orip no Wama i kakarayanay itini i tona a laloma' no mita. Nanay tonini i tireng, nini i paro no loma' no mita, to kalomamaan no mita, Wamaaw. Hanen no miso pacomod itini i to kalomamaan tonini no mita. Itira ko sapa'orip no miso, Wama no mita, itini i kakarayanay han no mita. Adihay ko tatoronen no mita a salikaka. Latek ko tireng no mita, to nika tatanta ko tireng no mita, to kacipontay no mita, to nika awa no tayal no mita, tonini i roray no mita to wawa no mita, ano onini i citatah no mita to kalomamaan, patoroden no mita mitolon i matini. Ato tatoronen no mita, mafana' to kita. Tonini a kiyo cahopo no mitooray no mita, itira aca ko tatayalen to piwakay, ano o kapot a matayal itini tonini a salaloma', ano o cahopo no lonen ko cingkay a pisiyongkoy. Papatangen no mita a mitolon itini i titaanan to. Kalimelaan ko pitolon no mita itini i laloma' no Kawas. Ato tolonen mita ciconing kasini'adaan ko tireng no ningra itini i kaykiraan i paisingan. Ato ci Songsi i cangra tolonen no mita. Roma sato milongoc kita to palowad no Wama i kakarayanay tonini a pala no mita, nonini a finawlan no ningra kita, nonini satapang nonini a mihecaan tangasa paherekan nonini a mihecaan nonini a 2021年, 114年, ano mita mitolon itini i ka'ayaw no Wama i kakarayan. Sakapolongan ano mita mitolon itini a malacecay itini i sapa'orip no Wama i kakarayan. Mitolon kita. Haleluya, haleluya. Malatapang no niyam kiso, malakawas no niyam kiso, mikowanay to polong no i hekalay, o hahemeken no i hekalay kiso, o tata'ongen no i hekalay a finawlan, kasakitakit kiso, aray sisini, pakayni i ngangan no Tapang Yis Kristo mitolon. Amin. Haleluya. Amin. 感谢主。Kita kita to tadamaanay a sowal ira. Sasowal to satimol kita. Ma'orip ka. Hay, matini, 平静 kita, 奉献。 Ora miyo, kita itini ha, 赞美之前。mitolon. Haleluya, haleluya, Wama niyam itini i kakarayan. Aray kami to tadamaanay olah miso, itini tamiyanan o pipilian iso a olah miso a wawa. Wamaaw, so'elin ko olah miso ano patikolen niyam a minengneng. Tatofahay. Rihaday, matomos kini 'orip niyam. Wamaaw, nikawrira kami to ko rarimaay, tatangsaay, misakahafokilay itini i tisowanan to tadamaan iso. Saka Wamaaw, hatiniay a tatangsa niyam, nanay to na milipa' kami to falahay a mihecaan hay, nanay falahan to niyam ko hatiniay tatangsaay, talimaay. Ita sa i faloco' a mitolon i tisowanan. Wamaaw, nawhani paso'elin kami. Awaay to icowa ko milecaday itini tisowanan, tadamaanay a Tapang saan ko ta'aked faloco'. Sisay Wama, anini a tamakan, ini ko wawa miso a mita'ong, mihemek, mikansiya ko tadamaanay miso. Nanay Wama, o pipacakat niyam to ta'ong, to kansiya haw i, nanay Wama tahini i tisowanan. Mapa'edil ko ngangan miso saan ko hemek. Nawhani, taya tatolonen no wawa miso, to hemek no longoc, fana' kiso, nanay ira pasa'opo miso, itini i kahecay no salikaka, to longocan nangra. Wamaaw, sato anini, kamay no wawa miso, to kingking no polong no salikaka. Masamaanay to a kingking, na kiso mafana'ay. Matolon itini kamay miso, nanay o sakatayal no kiwkay miso, saan ko pilongoc. Sisay kiso Ama, pakayni i ngangan no Tapang Yis Kristo a mitolon. Amin. Hay, mihokok ako i matini, nani kita to 本系班 kita. Ini sakawili a 报告, tolon to i Taywan ini, nanay, na, icongatan, ira ko pilihay kita, ko kakay no katiha, loma' kita, ano cecay tatokian, ay to, ira ini to, kita ko tilidan no katiha, no sisiw, ira to kini, nanay mapatalo no mama to maolahay no mita o timizilanan, ano ko ni, tantang ni hokok, o rayray no 家庭 ita, ita, o, kilongan. Ano ko haw. Haw, itini i sakawili, kawanan. 2月14号的主日礼拜 haw. Nana to ita koni. Siw to ko tika mita kami, o, tano ko lamay to. Haw, radiw, sisiw. Citodongay haw, ana patala to kita ko faloco'. Micomah to lemah no mama, ya, 14号的主日礼拜, nako. Haw, sakatolo. Noni, ayaw no haw, 11点半到12点, nako, kita no salikaka kita, siko, sensor kita. Mitomod kako to falahay a loma', saka ko 新居的感恩礼拜 saan haw. Nanay palimaw han mita salikaka, kapot kona ipatatak no mama, ipatatak no salikaka kita, siko to olah nira, to falahay, mitomod to falahay a loma'. Nanay kita mikapot to lipahak no salikaka kita, haw. Anak kita to falahay a loma' siko, ira, ira, ira. Ay, ira. Haw, lano 代祷事项, tadamaan ta mitolon. Fana'an to kita haw. Mamiwakay kita no sira. Nanay ko tayal no 各团契 haw. Nanay talangkamen kita. Matolina ko tayal kita, miwakay a kita. Hay, tolonen ita ko foksi mita, kiwkay, mana mita i faloco'. Matayal ko tiya mama, ato Lipong, kafana'an to mita haw. Nanay kita ka tawal to mita, to tiya ini, ina ko tamdaw, tatatowa 最好戴口罩啊，勤洗手，不好。Ato, tolonen ta to 天世界啊，疫情的关系，roma to 生活 mita 复调工作，不像以前还好，有点 patipan to, tolonen mita, nanay, alangkam malakaw kona Lipong, 恢复我们的生活的那个秩序，可能不好，工作秩序啊，或是生活的步调，作息的步调，可能不好。 好，tolonen mita to adadaay mita salikaka, ta ico, ya, 慈济医院 ka, no mita ci 夏珍妮, ci 嘉庆, ci 李祖明, ya, 平安。Samaan mita no kafana'an mita adadaay, nanay rarikcen ta mitolon. Hay, ato, koray, koko. 求神保守我们的耶稣基督这几天哈，那 rakat mita, tatatowa, ano pikan to, ano pitawak to, ano kaciyaw to, nanay 都有所节制哈。Todong mita hay mita, nanay, tatatowa kita miholol, mipintoidan, nanay, mapikot mama, kita, tantang to kako. Hay, ano awa to ko salikaka. Nanay ira ko sapalenget no Tapang ci Yis Kristo, ato olah no Kawas, ato pikapot no Fangcalay 'Adingo, ira a mikapot a mapalacecay, a midipot a mikowan to iraay nonini i kahacecay itini tona a hekal. Matiya to no i kakarayanay. Nai satapang nonini a mihecaan tangasa to saikoray nonini a mihecaan. Ano o cikang ito, ano o kamaro'an to no namo i cowacowa. Mararid ira ko pikapot no Wama i kakarayanay. Amin.